Bona taon di paparan do punami to ganenggolan. Asa Pwede patapi hamu tu hami raja nami harbu isat kisat timadingin. Huhua si hami ma na pinasaha ni rajai. Tuhat tare batama nama nupahi nama damai na batubuo kolong di hasadau perseoran ni paparan ni puta toga nenggolan boru bere ibe bere na humaliang parangon satabai dos ni tahita di paparan ni puta toga nenggolan lumobi madi hamuna rajai hula hula nami si payudi uton nami hami keleng muna mangihuto mahami siat pudi asa bonama panggabian bona parhorasan bonaha moraon bonaha sangapon si jalota pasu-pasu siat debata merite siani madihamu hula-hula nami dinamangido tuan igodak kita di hasadauni raja nami upasa tami matuhamu songone hele-hele perhitian di tangiang sian nama lotta ima par musik tau upasa tami matuhamuna di hamu amang par musik nami Gabi amang raja gabi. amang pargual pergusi Gabi amang. naniala manugot natinaru kepotari paridahana susuk parlopan natabo disodo hamis saluhutna pinopar ni upunami to ganenggola bororo ibabere mangido tangiang tu amata mula jadi na bulun adorang so tapuk kaulatuan jolo pas hatai mazo amang pangelekon nami tuput tadi bata Gabi amang gabi. ya mamang nama lo nami Gabi majalah horas. Maka tayo mahita bonas suhu nami tangan do botohon ujung nai jari-jari 10 namar siga jangga-jangi hami pada musik na diutang muna ada orang sopa saat tami hasasi dohonon jumulu mahami marsatabi satabi ma amata raja suang songoni manang erat tasuribada dison di patapi hamudu tu hami harbu sati madingin namar dongan moraspir napurat tiar suang songoni manang ringgi siti suara hatani situ tuir nama dok raja nami suku mulani hata si sema mulani uhum nama nukku mahami to rajai dia madakana dia maunokna dia mahatana dia manani dokna asa dapok songon dari dok ni situ tua huta pangururan jonok tu huta lubas suhi huwas hatami hata panukunan do sangap radima rajai mangalusi silmu di mamang gabe ma amang dalah horas dia pargus sinami iya si tuhuni ulah di bagasa manuguton bona taon di paparan do punami to ganenggolan asa tubuh ngolu-ngolu tubuh kahabisukon di dongan itu hatta di padao salhut akar ragam di parmarado parsaham ala ibana do mulana jala ibana do nang ujungna si do poti mahami amang paru-pargus sinami maula te maraja nami tadda do hamu anak ni raja si ului puda jalan ahok ditona ope di patapi hamu tu hami raja nami harbu isat kisat timadingin huhua si hami ma na pinasaha ni rajai nunga takas utang yok kami nambah pertami angat do hape hamu poparan yok pui tu ganenggulan boru bere do ibe bere suku tama dia padang songon hatani boras pir raja nami do honon nami masong na didok di situ tua pir mapoki bahal-bahal pasalongan di hamu salhu na poparan yok pui pir matu dimuna julu-julu manang pasamotan matu tuang songoni manang napurat tiar napurat di dairi napuran yakola di bibir madaina di talon mata bona asa tiar dalat tujulu tiar dalat tujai matu tu amang suang songoni manang raja nami ring istu suara natinaw pani pamarenta asa marurat matutodo mardaka matu gijang lomak mabulung naramos manang parbuena marhabi akat tunauli mo di hami pate musik na diutang buna jalatabba madamu sangap ni napatupahon utami ako kami mabungat tau raja nami tau ni ajabata tu tau ni parpiluan marhiti asidot tolong ni rohani ni bata saut mapangiduan di nasisada pangiduan kita hatu bunga dingin-dingin jonok tuau si martolu horas matu di madingin pirma tu di matu tu amang hamu akan nauli jalaleleng mahamu mangolu di hal yang inono dohon ini papusian anak suang songoni manang siaboru musi uluan manggagak di japalan dapok mari hamu na niluluan jalu jupang malajinalahan songoni mata sa kamera janami o puta na parjolo martukoto sa lagudi na pinukkan niya puta na parjolo
ihut mahita sepudi sangat papangidu hami ma lek kamu matu hami tiki asubai kami tamang pangidu waktu mata di bata marhiti ugasan manang udingin-dingin dengan hubuk kami. Imasat narasan pe pecat tami matu raja sidup buti mama. Gabi ma amang parmusik nami. Asa tapuk kau ulo tau uliwan na din ganon. Baik damang mamang musik godang mula mulai. Mangido tu amat tari bata. Alay bana do no padagin no pamatang. Napahot ati-ati na pabidang adora. Asahot aka pikirang roh salu aka peparano. Jadi ngawo birai tamar sadu padupan. Mulai mamang parmusin nami. Baik damang ma aluhut tu amat tari bata. Godang soba-sobai.